fáilte roisteach inmh tha scéalaín beag agan chrogalín agus a chuid fiacla. Dairigh crogalín, chuir sin tuisce siúl agus thosna sé in ní a chuid fiacla. Ní mala mé seo sa crogalín. Nuair a bhís beag, bhíoch an gnó díanta gom fein amsa, ba bhailm éirí as an obair chruigsa. Ba bhreálim graim fiacla a bheith gom ar rud éigean. Bád beag aimad béidir. Nú buachalín san isce. Bhí máthar chrogalín san isce agus í feidir. Ní go gartaí a bhuachal se, agus ní ga ré cheannacha. Tá ní smó fiacla go an is ná mar bhí go nuair bhí tú i chrogalín beag. Táir sa crogalín, nuair a bhís beag ní a bheith 10 diaclagam, ba bhailm bheith beag a ríist, an sonní bhechar amach leam a chuid fiacla a ní. Sa bháthir, is gádid fós na fiacla go léir iad bhíal a ní. Nach cuinleat na caréad mhór a dhearga a bhíoch á goganta go leis na fiacla san sa bháthir. Lead as éon caréad a bhíoch a go don dinéir gach lá nuair a bhí tú a chrogal beag. Is cuin go maithir sa crogalín, ba bhailm lead as éon caréad an is. Tá ocras rum. Lead as éon caréad sa bháthir. Ní leor duitse lead as éon caréad ní smó. Is crogal mór in iste. Tá fé fiacail in iste god. Bheith dos éon caréad a tásáilt witse a heisce. Ba bhreálim dos éon caréad sa crogalín. Ba bhreálim lán ma bhíal dar rud éigent. Tá gach fiachal i mo bhíal nite in iste gom sa crogalín. Mahan crogal sa bháthir. Cuireann scóbín sin as san áit ina bhórtaí nuair a bheith tú olah le. Léim isteach in eceilm san isce sa máthir chrogalín, agus geomíd graim don bricfeasta. Tá sé tharám na fiacla breatha glanasan a chur i mun ibre. Léim crogalín san isce, agus Slán go fóilín.